the next President of the Republic of Uganda. Mpozi kangamba orw'owaitu nabashemerererwa online, nimbaasa obutabona bwire twaba twahikire aha venue cause time nimuzireeba enguuto, nimureeba enfuufu, nimureeba naaba yellow, kwonka nashemererwa. Niinye omukyara orikuza kuba najwekyera Mitooma disiturikiti omu pariyamenti erikukurataho. Mwamumpaire obushagiki bwanyu, Ruhanga ari omurinzi waitu. Mpozi okubagambira ebintu ebi nkuza kukora tinkubaasa kubimarayo hati ahabw'okuba tinyine bwire, abakiriyo naakavaringa purezidenti, maybe ku ndyahika ninza kubona some one minute or two I tell you some of them. Enshonga hati nk'oku mukumanya oku nkukiikirira abakazi, nyowe ndi so concerned about girls, girls, young girls. Noshanga nka Kampala buri omwe orikwenda kuronda house girl. Nikinshaasha kushanga Mitooma tibakurondayo ba engineer, tibakurondayo abantu b'amagyezi. Orikwija kuronda Mitooma naakuteerera esimu, oineyo omwishiki yaija kukora obwa house girl Kampala. Mbwenu nikinshaasha munonga niinyanga omwishiki yaamara at least P7 n'obu akuba atakuza kugumizamu kubayamba omu by'emikono akashanga nawe haine eki akugukiremu eki akubaasa kwekorera akaihamu akasente than kwirukira Kampala kukora obwa house girl arikubona 6000 kandi nayo batakugimushashura. Ekindi, amarwariro gaitu, disiturikiti ni mpango, titwine, tiharimu mibazi, titwine health center for there is nothing there, abantu nibazayo nibafeerayo, abakazi benda. So that is my main concern, abakyara n'abaishiki. Ebindi maybe ninza kubagambira ku ndyahika aha venue. Mwebare munonga, mwebare munonga. Aha ahi twahika nibaheeta omu Bugando n'ekikomera, ningya nimureba abantu oku babategyereize purezidenti avamu. Ahi twahikayo late, kwonka bashemereirwe okureeba purezidenti waitu omu kyaro kyabo. Ningya nimubareeba oku bashemereirwe. We can't really wait to reach the venue nayo mukareeba abantu abamutegyereize oku bari baingi. N'obwire bwagyenda n'abamwe baaruha baataha ahabw'enguuto mbi, naimwe nimuzireeba. Twena twahinduka purezidenti eishokye nooshusha ngu yaateeramu ki? Ryona n'eryayera ahabw'enfuufu, enguuto mbi. Twine ba MPs abamazireho emyaka n'emyaka bakaija na Museveni egi shaaha bakiriho. Kwonka waareeba enguuto z'owaabo oku ziri reero okihurira bakukugambira ngu Abanyankore turi omu kintu. Hati oyebuuze ekintu eki turimu nikyo eki. Eky'okushusha tuti nk'oku murikureeba nti nanka mureke kuhurira ngu Abanyankore turi gye nainga shi ngu Bobi Wine ari Kampala, Mitooma titokaabonayo karuuru keeye, haza itwe nituruga nkahi? Nainga shi okuba Omunyankore nkifuniremu ki kugira ngu ndi Omunyankore? Tihariho eki nkifuniremu, naanye ndi nk'abandi. Hariho actually abarikushanga bari Abaganda abarikugira ngu nibamusapotinga bari better than me. So. Nibyo ebyo, twabuzayo edakiika nka. Abo bantu ba Mitooma kankozese egi chance again kubashaba akaruuru ka president wangye Kyagulanyi. Nabashaba nabeshengyereza muterere Musinguzi akaruuru. Ahu oraareebe omutaka Kamayonza Constituency Kyebera Robert Kyagulanyi Bobi Wine tikiraabe kiriho nanka egi aha kapapura Kamayonza Constituency Kyebera. Ahu oraareebe omutaka omanye ngu ori aha kihikire ahabw'okuba turuhire, turuhire na baasi, baasi tihaine ey'okusitopinga. Emyaka 35 twine ki? Tihaine eki twine, nitushoma tumara siniya sikisi tubonabona, no school fees, obonabona, ronda bursary, oshange abandi abantu nibahika nibabona bursary after senior six bahika nibagibonera, kwonka iwe oine kweshengyereza okatoora at the end of it all na bursary obura kugibona. Hati oyebuuza itwe tituri bantu nk'abandi? Are they entitled to some other people? Itwe tiziitu, haine abantu abari responsible kugira ngu bo babone bursaries itwe tutazibona. Abakuzibona haine owakumanya already baine sente nibo bakubona bursaries, omuntu w'ahansi afa. So nabeshengyereza muronde president ogwo owa ikumi orikuzaho, tugyende omu maisho, Mitooma etunguuke, Uganda etunguuke, turuge omuri obwo obwebembezi bw'okuturagiirira aha mbundu ngu bakarwana bakarwana. Hashi ku baarwanire bakarwanirira ki ekyo eky'okuguma nibatwita buri dakiika? So nibyo ebyo, nibyo ebyo. Katubugabugane aha venue. Mukundeeba ndigambira aha venue. Amaziina natsiga ndi Kamayonza Constituency NUP flag bearer, Mitooma district for woman MP. Mwebare munonga. Kamayonza. Okay. That is. Enshonga zoona waazigamba gye. Ebyo nibyo ebimwe byaguma naagamba oburi izooba. Ogwo omuhara n'owa ghetto, nyowe nkamureeba kare. 2014 she was a little girl, she was tembeyaring food and when I saw her I remembered her. So it's very inspiring to see common people standing up to represent themselves and out there no matter who you are, no matter where you are, no matter where you come from, you can represent yourself. Just get the confidence. This is a revolution for the common people. We are standing up and saying we can speak for ourselves. So be confident wherever you are, whoever you are. Okay, that's the president winding up Kabayonza Constance's interview after Kabayonza Constance's interview. She's the woman MP for Mitooma District, NUP. Kabayonza Constance.